Wagi d lexbar n lxir yessawalen i Leqbayel deg tmura merra si Monte Carlo. Laslama-nwen. Ddiwa-s lmeɛna, tessaḥfeḍ-aɣ aṭas leḥwayeǧ deg ccher u nnefṣ ayagi, deg mi tebda. Neḥfeḍ lejnun mačči d lfal. Si zik, lejnun llan d iqeddacen n Cciṭan, ittmeǧǧazin yid-s ad snegren ṛṛuḥ n bunadem. Lḥemdullah, tella tazmert i yifen tazmert-nsen. Wid iderɣlen ur ferrẓen ara mliḥ. Ddunit-nsen d tin iɣummen s ṭṭlam. Ur ttwalin ara ṣṣifa leḥwayeǧ akken i ten-ixleq Ṛebbi. Ɛni mačči akka wid iderɣlen di leɛqel-nsen? Ittwakteb ma iḥeǧǧeb Inǧil-nneɣ, iḥeǧǧeb ɣef igad ur numin ara, iwumi Ṛebbi lqurn-agi Cciṭan isderɣel leɛqel-nsen, iwakken ur tettcerriq ara fell-asen tafat n Inǧil, lɛaḍima n Lmasiḥ, yellan d ṣṣifa Ṛebbi. Igad i yesderɣel Cciṭan ur ferrẓen ara ddunit d laxert akken ibɣa ad ten-fehmen Ṛebbi. Ṛebbi ifka-yaɣ-d imzuɣen iwakken ara nsel. Lameɛna acḥal qelben imzuɣen-nsen ɣef tidet, ttarran iman-nsen ɣer timucuha akken i aɣ-sfehmen lektub. Ɛiban, ɛni yezmer ad iddu? Arejdal, iteddu s leɛtab. Ɛni ur nelli ara d irejdalen akk, imi nebɣa ad neddu deg ubrid n lewqam i aɣ-d-issken Ṛebbi, lameɛna ur nufi wara amek, imi neɛwej akk, ulac win ixeddmen lḥeqq ula d yiwen kan. Mi ttdawiɣ zik acḥal d abrid, ttasen-d ɣur-i imuḍan qqaren, lmut axir leɛtab-agi i ɛetbeɣ. Lmut, ataya ddeɛwa ara nmeyyez, ur nmeyyez ara mazal deg ufessel-agi, aytmaten d yessetma. Ɛni tugadem lmut kunwi? Kečč, lukan ad temmteḍ azekka, yerna tessneḍ ad temmteḍ, acu ara yilin d ixemmimen-ik? Acu ara txedmeḍ? Ɛni ad tiniḍ dayen, fukken wussan-iw, acu ɣef ara ḥerkeɣ? Neɣ ad tugiḍ lqut, imi iɣleb-ik lxuf? Neɣ ad tekkreḍ, ad tceɣleḍ s wayen yeɛnan at uxxam-ik? Ad tselkeḍ wid iwumi tettalaseḍ kra, ad txellṣeḍ leɣrama, ad tsewwqeḍ, ad teǧǧeḍ i warraw-ik ayen i sen-ilaqen d tuččit d llebsa. Ayen ixeddem bunadem zdat lmut isban acu d ṣṣifa n ṭṭbiɛa i yesɛa, ma yeǧhed, neɣ ma d amaxuf mebla tasa. D tidet, ad nemmet akk yiwen wass, lameɛna ur neɛdil ara akk zdat lmut. Wa ittagad imi yessen wul-is, wayeḍ ifreḥ imi yessen ttwaɛfan-as ddnubat-is. Yelzem-as i mkul yiwen ad imeyyez wul-is, ad ifhem ma ihegga iman-is i wass-nni. Aṭas i ttwaketben ɣef Lmasiḥ mi yella zdat lmut. Ɣef wayagi i d-yusa ɣer ddunit, bac ad immet ɣef ddnubat irkul medden. Belḥara ad immet walbeɛḍ ɣef yiwen uḥeqqi, imken ad immet walbeɛḍ ɣef bab lxir. Lameɛna Ṛebbi isseḍher lmaḥiba-ines fell-aɣ imi aɣ-mazal d imednuben, Lmasiḥ immut fell-aneɣ. Lmasiḥ mi yeǧǧa axxam n baba-s Ṛebbi deg lǧennet, issen deffir 30 iseggasen ad immet, mačči ɣef ddemma n lehlak, mačči lmut n win ilan d aqettal. Lameɛna s ufus n Ṛebbi i t-iceggɛen ɣer ddunit, netta ilan d aḥeqqi, ad immet ɣef ddnub-nneɣ, nekkni ilan d imesbaṭliyen, iwakken ad aɣ-yawi ɣer Ṛebbi. Mazal 15 n yum, nekkni itebɛen Lmasiḥ, nekkni ijerrben leslak-is, ad nmekti s ucekker lmut i yemmut, iwakken ad aɣ-ifdu. Amek ila Lmasiḥ zdat lmut-agi ara yemmet f udem n ddnub-nneɣ? Netta ilan mebla ddnub xlaṣ. Ɛni ur iɛerreḍ ara ad izekki iman-is zdat Ṛebbi? Ittwakteb deg Inǧil, yenna-d Sidna Ɛisa, usiɣ-d ɣer ddunit nekkini ilan d tafat, iwakken win yumnen yis-i ur ittɣimi ara di ṭṭlam. D lebɣi n Cciṭan ad aɣ-ijmeɛ di ṭṭlam. Anta d ccarika ilan gar tafat d ṭṭlam? Anwa amǧaz ilan gar Lmasiḥ d Cciṭan? Ulac, yak. Ɣef wayagi i yesɛa Lmasiḥ aṭas iɛdawen deg ddunit-agi. Ṛebbi ur d-iceggeɛ ara Lmasiḥ ɣer ddunit iwakken ara yeḥkem fell-asen, lameɛna iwakken ma umnen yis ad ttuselken. Lameɛna imdanen d ṭṭlam ay ḥemmlen wala tafat, alaxaṭer ccɣel-nsen diri-ten. Kul win ixeddmen ccer, ikreh tafat, ur d-ittas ara maḍi ɣer tafat, amar ad ḍehren lecɣel-is. Ɣef wayagi, yesɛa Sidna Ɛisa aṭas iɛdawen deg ddunit ar ass-agi, akken i yesɛa mi yella deg ddunit zik. Llan aṭas i bɣan ad t-nɣen. Yiwet tikkelt, Ɛisa iwwi 12 n ṭṭulba-s yid-s, ibda iqqar-asen ayen ara yeḍrun, imi yessen ad immet deg ufus iɛdawen-is. Yenna-yasen: "Aql-aɣ nettali ɣer Bit Lmuqeddes, ad ttuselmeɣ i imeqqranen n lmuqeddmin d lɛuqal, ad ḥekmen fell-i s lmut, ad iyi-d-fken i wat leǧnas ara ikelxen fell-i, ara yi-wten s lmecreb, ad susfen fell-i, ad iyi-nɣen. Lameɛna, deffir 3 yyam ad d-ḥyuɣ." Lukan telliḍ kečč zdat lmut-agi i yemmut Lmasiḥ, lukan tessneḍ ayen ara tɛetbeḍ, acu txedmeḍ? Ala, Sidna Ɛisa ur yerwel ara zdat lmut-agi i ihegga Ṛebbi fell-as, iṣebber s tazmert i s-ifka Ṛebbi, ulamma yeɛteb deg wayagi. Yettwakteb, netta d ṭṭulba-s ruḥen ɣer umkan isem-is Jatsamana. Yenna-yasen i ṭṭulba-s: "Qqimet dagi di leɛḍil, ad ẓalleɣ." Issen ur izmir ara ad immet lmut-agi, netta yellan d aḥeqqi ɣef ddemma n ddnubat n wid iḍelmen, mebla ma s-ifka Ṛebbi tazmert. Yettwakteb iruḥ weḥd-s, iseǧǧed ɣef lqaɛa, iẓul, issuter i Ṛebbi ma yella wamek ssaɛa-agi ad tebɛed fell-as, yenna: "A Baba, kečč tzemreḍ-as i kulci. Beɛɛed fell-i lkas-agi, lakin mačči d ayen bɣiɣ nekk, lameɛna d ayen tebɣiḍ keččini." Yiwen n nnbi zik yenna-d: "Yuha-yas-d i Sidi Ṛebbi ad yerreẓ Lmasiḥ s leɛtab, iwakken mi ara yefk tarwiḥt-is d timezliwt d lɣufran, ad iẓer dderya, ad isseɣzef wussan-is, ccɣel n Sidi Ṛebbi ad innerni gar ifassen-is." Aytmaten d yessetma, 700 iseggasen uqbel i yemmut Lmasiḥ i ddnubat n wat ddunit, nnbi Icɛaya issefhem-aɣ-d amek ara yili Lmasiḥ zdat lmut-agi yuɛren. Yenna-d: "Ittubehdel netta yunez, ur illi ara mmi-s. Am izimer-nni wwin ɣer lmedbeḥ, lawk d tixsi tagugamt zdat wid i tt-isellsen, ur illi ara i mmi-s. Ittwarfed s ẓḍelm d unezgum, ittwewwet ɣef ddnubat n leǧnas. Tamḍelt-is tella gar imcumen, ulama ur ixdem ara lbaṭel. Ulac ddɣel deg yimi-s. Ifka tarwiḥt-is ɣer lmut, ittwaḥseb gar imcerriyen, iwwi ddnub n waṭas medden, icufeɛ ɣef imednuben." Ay gma, ataya wamek Lmasiḥ isɛedda lmut iwakken ara k-ifdu. Ur izekki ara iman-is, ulama ur iḍlem ara. Netta, mi t-regmen, ur irri ara maḍi rregmat. Mi t-sɛettben, ur isagud ara maḍi, lameɛna isellem iman-is ɣer win iḥekmen s lḥeqq. Iwwi ddnub-ik kečč, ddnub-iw nekk ɣef iman-is. Yeɛteb deg umkan-nneɣ, iwakken ma neqbel leslak-agi-ines, ad nesɛu tazmert, ad nidir i lḥeqq, ad nesɛu sya ɣer zdat timerjiwt n tudert n dayem. S umeḥqi-s, nezmer ad neḥlu, ad nettusemmi d arraw n Ṛebbi. Sidna Ɛisa mebla leɛyub, sɣur Sidi Ṛebbi i d-iṣub, ad iɛteb ɣef ddnub. Lḥemdullah, lḥemdullah, ay amsellek. Ittuṣelleb ad immet, ad ikkes irkul siyat, s lmut-is tella tifrat. Lḥemdullah, lḥemdullah, ay amsellek. Imken kečč tugadeḍ ad kellxen fell-ak lǧiran-ik ma tqebleḍ Lmasiḥ d ameslak-ik, ma tumneḍ immut ad k-ifdu. Ḥessis ayen i iɛateb Sidna Ɛisa s ufus imkelxen, kra n teswiɛt zdat lmut-is. Imsebriden regmen-t, tthuzzun iqerray-nsen, qqaren: "Ma telliḍ d mmi-s n Ṛebbi, ers-d si ṣṣalib." Akkagni diɣen imeqqranen n lmuqeddmin, lɛuluma d lɛuqal, ttkellixen fell-as, qqaren: "Isellek wiyaḍ, ur izmir ara ad isellek iman-is, ittkellef Sidi Ṛebbi, ad t-isellek tura ma iḥemmel-it." Aytmaten d yessetma, Ṛebbi iḥemmel at ddunit. Ɣef wayagi ur isellek ara Sidna Ɛisa, win yeɛzizen fell-as seg lmut-nni i yuɛren, alaxaṭer yenna-d: "Mkul win yumnen yis, mkul win iqeblen lefdi-ines, ur ifennu ara maḍi, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem." Ṛebbi ur d-iceggeɛ ara Sidna Ɛisa ɣer ddunit iwakken ara yeḥkem ɣef at ddunit, lameɛna iwakken at ddunit ad ttuselken yis. Ɣef wayagi ur d-iṣubb ara ɣef ṣṣalib Lmasiḥ, alaxaṭer yebɣa ad k-ifdu seg ufus n Cciṭan. Inna-d Sidna Ɛisa i yiwen deg ṭṭulba-s zdat lmut-is: "Ɛni tɣileḍ ur zmireɣ ara ad dɛuɣ ɣer Baba, ad yi-d-yefken tura akteṛ n 12 n lmeḥal n lmalayek?" Amek imiren ara ttukemmlen lektub, imi yessefk ad iḍru ayen ittuketben ɣef lmut-iw? Ataya wamek i yella Lmasiḥ zdat lmut-nni i yemmut, iwakken ad aɣ-isellek. D lmaḥiba i yesɛa Lmasiḥ fell-ak, ay gma, fell-am, ay ultma, i t-isḥersen ad iṣebber di leɛtab-nni i yeɛteb. Anɛam, ay atmaten d yessetma, lukan yebɣa Sidna Ɛisa Lmasiḥ isellek iman-is seg lmut, lukan d lebɣi n Ṛebbi, ur t-iceggeɛ ara merra ɣer ddunit ad yeɛteb, lameɛna mǧazan i sin ad ɛetben ɣef ddemma n lmaḥiba tameqqrant ay sɛan i bunadem idɛan. Sidna Dawed yessefhem-aɣ-d d Ṛebbi deg Sidna Ɛisa i iɛeffun akk lbaṭel-nneɣ. D netta i yesseḥlun akk lehlak-nneɣ. D netta i yettselliken tudert-ik, ay gma, seg uẓekka. Ssebba mkul lehlak d ddnub. Ufsel-agi nesma-yas ddwa s lmeɛna. Tisiqest n lmut d ddnub. Ddwa i yesseḥlawen tisiqest n Cciṭan d ddnub, d idammen iṣfan n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i ineɣlen fell-aɣ. Lameɛna lukan Lmasiḥ mazal-it deg uẓekka, acu ara rbaḥen wid itteklen fell-as? Ad yemcabi kan Lmasiḥ ɣer lenbiya yemmuten, am akken ttmettaten lɛibad akk idenben. Sidna Dawed inebbeh zik belli Sidna Ɛisa ur yettɣimi ara deg uẓekka. Yenna-d: "Ṛebbi ur yettaǧǧa ara tarwiḥt-is di tmezduɣt n lmegtin, ur iserreḥ ara i umeɛzuz-is ad iẓer rekku." Ass wis tlata, segmi ters lǧetta n Lmasiḥ deg uẓekka, yeḥya-d, iffeɣ-d d lɣaleb ɣef ddnub d lmut. Ɣef wayagi, win itteklen ɣef Lmasiḥ ur ittagad ara lmut, imi ittkel ɣef wayen i d-yenna umeslak-is: "Win ittḥessisen i wawal-iw, yumen s win i d-iceggɛen, isɛa tudert n dayem, ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛiqab, lameɛna ikka-d seg lmut ɣer tudert." I kečč, ay gma, tugadeḍ lmut, neɣ telliḍ gar wid iḥlan s umḥaq n Lmasiḥ immuten deg umkan-ik? Imken mazal ur tefhimeḍ ara swaswa lmeɛna n lefdi-ines. Tella yiwet n wurqet yettwaketben s tefransist, tella akk d taqbaylit, isfehmen lefdi-agi. Isem-is Yiwet tikkelt i dayem, ad ceggɛeɣ i kul win ara iketben ddurt-agi. Ihi, ma tebɣam ad tqeblem tawurqet-agi, Yiwet tikkelt i dayem, ktebet i Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Dɣa ad awen-nceggeɛ tawurqet-agi neɣ yiwet tektabt nniḍen. Ktebet ihi i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba nniḍen s teqbaylit i wid yebɣan ad tebɛen Lmasiḥ s wul. Nnuba nniḍen, nnuba-nni la akk d tin n yiḍ-agi, ttilint i snat ɣef 10:30 deg tmurt, ɣef 11:30 deg Fransa, ɣef 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1767 kilohertz. Ad wen-ibarek Rebbi, ad ifeǧǧeǧ ulawen-nwen ad tfehmem lexbar-agi n leɛǧeb ay teslam iḍ-agi. Amin.